And then to China. Mao! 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 Maður. Úá þá þrjá því þá má sjá í fíbla mjólk. Kona. Á þá í að fara því að óta lengu. Barn eitt. Tjá, má! Barn tvönd. Bába galá! Maður. Ég minn. Ó, minn óminn. Kona. Já, vonun opvól getsnýtt, besse getsnýtt. Barn þrett. Tjá, má! Barn fett. Bába galá! Maður. Valsandi lukka er best. Valhoppandi lukka. Kona. Varð ykkur á þrepunum. Það líður að brosum. Barn í enda eitt. Tjá, má! Barn í enda tvönd. Bába galá! Maður. Það hlaupin þrái í orgjuna. Kona. Helvítis meðvitaða 101. Barn í enda þrönd. Tjá, má! Barn í enda fend. Bába galá!